Jisü punukeu ghili. Judea kükau Herod ghulokilo, Galilee lo Nazareth mishiphu lo ililo the lakhi Mary pikeu ache. Li ye amikuchou totimi lakhi, eno li ye David laghami Joseph sasü küsükhave no ache. Kulo lakhi kungumi Gabriel huno li lau ipeghi, li ye msave. Ikemu kungumi huno pi, Msa kevilo, o Ampeu mlo kuchu, alovilo, Ampeu no ogholo ani. Julo, no ye mishiluve no anu lakhi punu nani, eno nono pa je Jisü kütsü nani. Ampeu Alhou no pa sü David küka lakhi pa tsü nani. Niye akimi kaha keghi kishe no tishi luni kea? Aghungu Kimthe no oshou ikughu nani, eno shishe akiqheu küka no ona pe ngo nani. Ike anu punu niye akeu huye Alhou nu akimthe ipi kunani. Julo, niye Ampeu qemi, otsa kiqi lono tishi peni. Kungumi no li lau no uve. Kughou Joseph no Mary ye mishi puve aghikeu ithikeno, pa ye amlo küpünave. Eno akha zülono li pelo tiche tighe shive peni shimo kehu, mükha no asho ileveni ipi kümsüve. Ikemu pano hipau vehu kümsü akelo, Ampeu kungumi lakhi no asamo no palau ipeghe no pi, David nu Joseph, Mary pesü onipu shinikeu msa kevilo, kughengu li no khikhi mishipu ani keno, tiye Aghungu Kimthe lau no ke. Li no anu lakhi punu nani, eno no ye pa je Jisü kütsü nani, kughengu pano pau timiqo pano xine lono xalu nani. Kughou Joseph no idai thughi keno, Ampeu kungumi no aza tsükeu kiqi lono, pano titoi shive, eno Mary pesü pa nipu shive. Mary no apunu ghuloki toveni chekelo, Caesar Augustus lau no, ayeghi kümtsü lo timiqo pelo, aje yesü lupeni ke, xakütha yeza kiye pu. Caesar lau no yeza hipau tsü ani, nongu kümtsü pütüta mishi pulo ono nongu aje süluvelo. Joseph ghi David polo koko, eno laghami kehu, Galilee lo Nazareth mishi pulo no, Judea ghakhu lo David mishi ghina, Bethlehem ipi chekeu lo, aje süne oi. Pamano Bethlehem toke ghulokilo, inakilo akahave. Eno pama ye amshi kilo ngove. Eno Bethlehem lo amshi kilo no Jisü punu. Li no aphi kümtsa tachu pesü pa küzüpe amshi khulo püzü. Tipau xau alza lo ambe kheu no, phutho lo pano loji jukto kheai. Tilehi Ampeu kungumi lakhi no panoqo zülo ipeghi. Panongu ye ighono msave. Kungumi no alokivi sütsa pesü panongu vilo pi. Pai khavi, kungugha lo kungumi tipau gholo, kungumi kütami ipeghe no, Alhou shekhe ghi pi. Kungugha akiqheu lono Alhou shekhe lo. Eno ayeghi lo, pamlo chulu cheqeqo gholo, alo inokeu alo. Ambe kheuqo no Bethlehem lo ighikelo, Mary ngo Joseph, eno anuhu amshi khulo zü aghikeu ithulu. Kipelau ayepu kighithimi no Jerusalem lo igheno akükau Herod vilo inju. Jewmi kükau anileshi punukeu khile anikea? Ninguno kipelau no pa yepu ipeghikeu ithulu kehu, pa mlani ke ighi ani. Herod no achinetomi, eno ayeza shikükami panoqo vilo injukelo, panongu no Judea ghakhu lo Bethlehem lono kepi khochile, kughengu tungkupumqo no phichopu pepani kehu. Tilehi akükau Herod no, tukhou shi kipelo kighithimi kusono, ayepu ye keu tukhu dolono ipeghi keno panoqo launo itsükhei shiluve. Eno panongu vilo paghi ono mlani ke asütsa patsülopi. Kipe launo khikhi ayepu ithulu keno, panongu zu cheghive no, khilehi anu ani keno, vejoi tipau ashou ngove. Panongu no akila ilokelo, paza Mary no anu sasü ngwa aghi, eno panongu no itsaqi pa mla, eno aghojeli puchekeqo ikhipepe pa che. Eno panongu ye Herod lau ideomove. Kughengu asamo no kütüghüve kehu, panongu ye ala kütau no panongu ghakhu lo uve. Tungkupumi no phichopu pepa ketoi, David lagha lono Bethlehem phulo, aye kha ghenguno khakulu punuke.